Zalian ih fapa Zahulian hin hi Lungtian khua ah hin daihnak, remnak thlen dingin le ka nu le ka pa ih thlarau hahdam zet ih a colh theinak dingah si maw ka rat, tiah a ninu ih kut tla cu a pahnih cun a von kaihsak ih cuticun annih vahte cun lungawi tein thunuam rel in cuih zan cu an tikcu caan an hmang liam ta. Phusamnak rura ṭhen 18nak. A thaizing zingkhua a rung van cun Zahulian cun a ninu hnenah cun, "Ka ni, kei hi zo ka si ti hi mi in in theih lonak dingah ka hmuihmel hi ka tuah danglam a ṭul. Cu lawng va si loin thilri sia le ziangmaw hawl menmen vekin ka um ding. Cuih ruangah tuini ihsin Lungtian khua ah hin ka nu le ka pa ih phusamnak hram ka thok ding ih ruangah thisen a luang thok ding a si. Na thin rak nau hrimhrim awla thinnuam takten rak um aw," tiah a ti. Cuticun Zahulian khal cun thaithawh khawh hnu tawk fang cun an khuadai lam cu a pan. Ziangahtile khun Zahulian hin ziang titin hen ha an khualalpa inn hi zan ah a thup tein a pan thei ding ti vek, khuikhoi ah ha tlan khan um ding ti vek tete tla cu an khuadai tla cu a rak hel suak. Cuticun a cangvei dan ding tete a timtuah thluh hnu ah tla cun khuitawk tawk ah so ka relh ding ti vek tiang in felfai te ih thu a ruat felfai thluh hnu ah cun thiam zetin ral a rel ih a hriamnam tla cu an khuadai ah cun a thup ih sim lamah tla cun zanriah ei ding cun a ninu te inn lam tla cu a pan kir sal. A ninu Zalian Kai ih lungawi zet cun an arpi titi lai a rak thah hi rak si in an sungkua te cun cuticun zanriah tla cu an ei khawm. Zanriah an ei lai ah tla cun a ninu Zalian Kai cun a fanu pahnih le an fapa nauta bik hnenah tla cun, "Hihi nan pu a si. Cuih ruangah tuini ihsi cun ka pu tiin nan ko thlang ding," a von ti tla cun Zahulian tla cu a lungbek a vung zur zik lamlam. Cuti ih zanriah ei khawh thluh hnu tawkfang ah tla cun Zahulian tla cun khua a thim ngah maw ti cun Lungtian khualalpa Hrangher inn lam cu a pan. Tawkfang a pan hnu cun Zahulian tla cu Lungtian khualalpa Hrangher ih inn hnuai ah tla cun a zoi hmuh man lo cun thawm dim thiam zet cun a vung lut ih an thurel le an tlangleng umtu dan tete tla cu felfai tein a bih thup. Himi zan ah hin Lungtian khua ihsi dawisuah an si ṭum ih tlang upa a ra telmi pawl kap ve Darmang Ni Cek pawl khal an um ti cu fiang zetin a thei. Himi zan hi Zahulian hin bawhpelh a tum hrimhrim lo. Tawkfang a hngah hnu cun lal inn tifam cu Lungtian khualalpa Hrangher tla cu a zupiri tla cu a phur ih a caancaan len hla tla an sak khawm ih cuticun an lam dur do hai. Hitivek tikcu caan an hman dan hi Zahulian in a hmuh tikah ka van ṭhatnak ding hual van rori a si tiah a thinlung te cun a rak lungawi ngaingai. A van ṭhatnak ding feh tluang hen ha maw si ding? A hmaisa bik ahcun an tlang upa kap ve tla cu, "Khoi ha, kei von lo tlunsan ta hnik keng," tiah a ti hnu ah tla cun hmaisa bik ahcun a suak. A tlunnak ding zin ah Lungtian khuaruntu an ti ṭheumi Zalian ih fapa Zahulian hin amah that dingin a bawh ti hi cu thei sehla cu, Lungtian khualalpa ih tlang upa a thurawn zetmi a simi upa kap ve hi amahte hi cun a tlung hrimhrim lo ding nain a zupiri thaw cun ti hmuhhmo cun, "Khuakhat tlang upa si maw ka si?" ti awter zet cun an inn lam cu a pan. Asinain sumhmun sir ihsi a thupte ih rak bawhtu Zahulian cun kap ve hi nungdam ih suahter a tum hrimhrim lo. Sumhmun zawn a ra thlen vete cun Zahulian cun hmakhat te ah a kaa hup phah in a kut khat lam cun na nawn cun a pom hnuah, "Thawm suah hrimhrim awla thawm na suah a si ahcun tuizan ah hin na thi ding. Cuih ruangah na theih dingmi cu tuizan hi na inn lawnglu hnuai na thleng nawn lo ding, ziangahtile hmuhsuam nautat zet le zaangfah lainatnak pakhat kha tel lo ih nan khua ihsi nan dawi suahmi Za Lian le Nu Ṭial Kip ih fapa Za Hu Lian ka si, a ti zawng ahcun Za Hu Lian cun a ringruh cu a merh rupri ih awn ai suah ding kha um lo cun Lungtian khualalpa ih tlang upa a thurawn ṭheumi Kap Ve tla cu a nunnak a cem cih. Za Hu Lian khal cun upa Kap Ve ih ruak tla cu dim te cun a bawt hrethreu ih a caan le khawn a cawi ih an inn hnuai lam cu a panpi. An inn hnuai a panpi ih cuti ih inn hnuai a panpi hnu ahcun an inn hnuai kerkawm te ah tla cun a ret ih a khuh ziarzi ta. Zamrang thei bikin an khualalpa Hrang Her inn lam cu a pan lohli sal ta. Hi lai caan ah hin lal inn sung ih a rak umtu hrekkhat pawl cu an thawm a rak ṭha ngaingai. An tlangaupa tla cu khuate hla maw a sam, hlapi maw, cuticun nuam detdo te cun an rak pawl aw. Tawkfang hnu tla cun an upa lak ih Dar Mang tla cu, "Khuiha kei in lo tlunsan ve tlang hnik keng," tiah an khualalpa Hrang Her inn tla cu a suahsan ve ih cuticun an inn lam cu a pan ve ta. Asinain Za Hu Lian hin a thinhengnak a sup thei lo hen ha maw? Dar Mang a thah dan ding lawngte hi cu felfai tein ruahmannak a nei thei hrih lo. Ih cutikah an khualalpa inn a suahsan tawkfang hnu cun Za Hu Lian cun thim lak ihsi cun, "Thawmvang suah awla, ziangmati ih thawmvang na suah a si ahcun ka cerek hin na caldar ho khaw a lo virh ding," tiin thim lak ihsi ih aw thum hmumhmo ih ra suak cun Dar Mang cu a ti mangbang zet. Cutikah thim lak ihsi cun Za Hu Lian cu a dunglam ihsi cun a ra suak ih, "Kei hi ka hmuihmel i hmu awla cu hmu thla ka hmu, khuasia khuavang ka hmu si maw na ti a ṭul ding. Ziang ruangah ti len na hmuh na theih dah zomi ka si," a ti hnuah Za Hu Lian khal cun sup awknak tel lo riai cun cuih Lungtian khualalpa ih thuruah thurawn ṭheumi Dar Mang tla cu hmaisa a mi thah dan vek rori cun a ringruh a merh rupri. Sunvu te ih khuadai ihsi ih a rak bih thup zo vekin le an khualalpa ih tlang upa pawl hi khuikhui ah so an inn a um ti fiang felfai te ih a rak ruah zo vekin hi Dar Mang khal hi Za Hu Lian hin a ruak hi sim zan hnu a si vekin a pawhlut li ih cuticun an inn hnuai ah cun a vong thup sal lala ta. A net tabik ding ni ceu timi mah tawk ih sa ṭha nawn le ziangmani khua khal ih tharum ngah zet ni ceu lawngte hi cu hite pahnih vek ih a thah thei hi a zum lo. Ih cutikah Za Hu Lian cun cuih ni ceu cu a rak bawh. Himi karlak ah hin tlang upa hrekkhat pawl khal an tlung phahphah. Hrekkhat tla cu minung pahnih pathum thlun aw tla cun Lungtian khualalpa Hrang Her ih lal inn, inn tum duai dipi, an rap cung le an rawlsuannak kiangkap a parlam zoh sehla sarep in a khat. Cuti vekin Lungtian khua ih minung hi an tam vekin lalsa a petu hrimhrim hi siar cawk an si lo. Hi vek ruangah si ding Lungtian khualalpa Hrang Her hi a taksa a ṭha in a hmai cu zupi duh zet ti theih theih fahran in a phaw ih a sen huam hi ringring. Tawkfang hnu ahcun Za Hu Lian in a bawhmi bik ni ceu tla cu a netabik lamah tla cun a ra suak ve. Anih hi cu upa dang bang lo zet in a cangvai dan khalah a cakvak lai zet ti a theih theih. Ih cuih ruangah Za Hu Lian cun, "Hiticun a cang lo ding, ziang a va si khalle khon an inn ah ka thlun ding ih," a ti hnu ahcun Pa Ni Ceu te inn an sum hmun kiang ihsi cun a rak bawh. Ih cutikah Za Hu Lian cun hi upa pathum hi an thisen kha farkhat khal for lo le mi in ral an um ti theih theih lo ding te ih an thisen suak lo te ih thah thluh a tum ih ruangah Pa Ni Ceu khal hi felfai tein ziangtitin ha a nunnak a laksak thei ding ti thu a ruah hnuah Za Hu Lian khal cun, "A ziang a va si khal len," a ti ih, Pa Ni Ceu an inn a ra thlen hlan tawkfang cun amah tong zawng cun Za Hu Lian cu a feh. I cutikah Za Hu Lian cun amah thei zet vek bangte cun, "E, ka pu, na va sim em? Tu nan inn in hokhaw ka hong tlun," tiah felfai te cun a bia. Pa Ni Ceu khal cun, "E, cuti ho maw? Ka va lo thei dah lo em?" a von ti thluh hnuah tla cun Za Hu Lian cun, "E, kei cu mikhual ka si i khinah tlak veng lam i thlengmi ka si. Na fanu hi khualkhaw thang rori i mi mawi, mi hminthang a si i ruangah khuiha Lungthian khua ka feh lai ah ka san sung i ka rel le ka fate hnen tal i ka sim sawn awk ah tiah hokhaw nan inn ka rak len," tiah a ti. Thinlung caponak le mi hnak ai i tlun sang i um duh ringringtu le hminṭhat duh zettu Pa Ni Ceu cun, "Aw, cuti ho maw?" a ti hnuah amah a lan a tum. Asinain a rin loh ralah Za Hu Lian cun a kehlam i a her vukvi zawng ahcun a kehlam kut cun a taksa ruangpi a pom i a vorhlam kut cun a khabe ihsin na nawn i a hei merh hnuah Pa Ni Ceu cu a khabe cu a dunglam ah a thleng rupri. A ringruh cun a tuar ve ce lo si ding. Cuticun Za Hu Lian i pom behnak tla cu hnget zetin Za Hu Lian cun thlah lo li lo i a von pom hnu ahcun Pa Ni Ceu tla cu a ceih durdo, a ceih durdo hnu ahcun tawkfang hnu cun zawnghniap ni te cun Za Hu Lian i hmai ahcun a tlusop ruairo. Za Hu Lian cun a thawpi a von suah hlun hlo i, tu cun Za Lian i sungkhat vuavang siseh, nuhmei hmuhsuam nautat i mi par i hlawknak lawnglawng lak a duh ṭheutu Lungtian khualalpa Hrang Her i rinsan zetmi minung pathum cu an nunnak ka la thei ta riai, a ti hnu ahcun Pa Ni Ceu i ruak tla cu dim te i a cawi hnuah an inn hnuai thotho ah cun a vong ret sal lala. Cuticun Za Hu Lian cu a ziang tuah lo bangte tla cun a ninu Za Lian Kai te inn lam cu a vong pan sal. Himi zan hi Za Hu Lian hin thaisun teh ziang ti vekin caan ka hmang ding. An tlang upa pawl minung pathum an inn ah an tluang lo ti an theih hi cun anmah hawl dingah an khualeng kan in an vak an poksuak fingfing hai ding si khawh. Ziang titin saw an rinsan zetmi ka pa rori hman i hriamnam hman a rak zirh ṭheumi Hrumluai, Vomkap le Ralhup pawl hi ziang titin ka tong thei ding, tiah Za Hu Lian cun zan kha i that thei lo li lo cun anmah pawl a ton thei dan ding thu cu fiang zet le felfai tein ral a rel i amah te cun ral do dan ding timtuahnak a nei phah rero. Tawkfang tawkfang hnu cun Za Hu Lian khal cu thinnuam te cun a rak i that lanta. A thaizing zing pit a va si cun mangbang zetin Za Hu Lian cu a hung tho. Ziang ruangah ti le khun an khua ahcun mipi an rak pungkhawm luaili hi rak si in an khualalpa tualsum rawn lam ihsi i thawmvang le thinheng au thawm va siseh, mangbang zet i nupi nu ṭap hrekkhat tla theih ding a um. Ziangahtilen upa Kap Ve, Darmang le Ni Ceu pawl mizan an inn an tlung lo riai. Cu lawng va si loin zingpit te ah an tlangaupa in an tlun loh thu hi a theih i ruangah an khualalpa Hrang Herh hnenah zualko lo li in cuticun ziang titin saw si ding, tiah mizan ahcun hi ka lal inn ihsi cun an tlung rori si khawi. Khoikhoi ah maw sungkhat unau maw, an fanu an fapa, inn dang zo pawl hnenah maw an riak pang te a si ke maw, tiah tlangval tla an thlah a aw i sungkhat unau inn tete tla an hawl awk hnuah a cang lo a si, tiah an khuasung umtu dan, an inn tlunzin le ziangmaw tete pawl tla neh zawt thiam hrekkhat pawl in neh an von zawt hnu khalah milai thah awknak thisen maw a si lo le khun hite pathum hi ral in an ru ti ding i hminsinnak theih theinak lem pakhat hman a um lo. An fapa le hrekkhat mangbang tla cun an khuadai, an khualuh khan i lungphun kiangkapnak tla hin mi in an lu an la ding i an lu vek talte an rak tar kei maw, tiah mangbang zet cun an hawl. Thaithawh ei cut tiang cuti vek i khuasung le khuadai hrawng an dap awk hnuah An hmel rori hman an hmuh lo tikah cun an mang a bang ngaingai. An inn hnuai ah an um a si ding ti ih thuruat thiam len zohman um ta lo cu Zahulian cu a thinlung te cun a rak hnikhek kho rero. Tawkfang tawkfang hnu ahcun an tlang aupa cu khualak ahcun tlang a rak au tualto rero ih tuini cu kan tlang upa minung pathum an tlun lo ih ruangah anmah hawl dingin tlangval umsun hmuahhmuah, pacang umsun hmuahhmuah siseh kan pok a ṭul a si. Thaithawh khawh ve tein kan khualalpa Hrangher ih tualsum rawn ah kan tong aw khawm ding, tiah tlang aupa tla cun tlang a run au lullo. Zahulian te khal an thaithawh ei laifang a si ih Zahulian ih ni Zalian Kai cun a upa Zalian ih fapa Zahulian cu a zoh phah rero ih ziangahtile mizan hmaisa lam ih a rak ṭong zo vekin Zahulian hin a nu le a pa ih phusamnak hi hram a thok ngaingai zo maw si ding timi thusuhnak mitmeng thawn a ni in a zoh ringring ti Zahulian in a theih tikah ka ni zianghman a si lo ho khaw, thinnuam hahdam tein rawl ei ka thaw tein um thlang aw. Ziangahtile khon ka nu le ka pa khal tu ihsi cun an thin khal a nuam thok thlang ding, tiah Zahulian tla cun a von ti. Ih cuih hnuah thaithawh khawh ve te tla cun Zahulian tla cun vutcam le belmang hmang tla cun a hmai maw, a si lo len a khoi tawk tawk si maw tla cu a hmuihmel a von tuah danglam hnuah Zahulian tla cu an khuamipi pawl, an khualalpa ih tualsum rawn ih suak khawm lakah tla cun a hong suak ve. Hi lai caan ah hin Zahulian ih mitmeng ah hin an rinsan zetmi le an hmuihmel zoh khal ih an cakvak laifang a si ding ti theih theih. Mai nupi par khal ih zan tin boktun ti thei ringring lai, hrumluai, vomkap le ralkhup pawl tla cu an khualalpa Hrangher ih keh le vorh ah cun ding in cuticun a hmuh duh zetmi le a thinlung thupte ih a huat zetmi le an thisen suahsak ding ih tikcu caan reipi ihsi ih timtuahnak a rak neih zomi Lungtian khua ih an micak an rinsan zetmi, a pa ih hngawng rak tansaktu, a nu rak hliam ih a hliam tuar lo ih a nu rori rak thattu pawl tla cu Zahulian cun fiang felfai te cun a hei hmu cih. An pathum cun an thin a heng zet ti theih theih fahran in a ziangah hen ha maw, kan tlang upa rori in ruk hlosak, a si lo le kan tu ah an thi maw, an lu te in laksak maw ti thu zianghman theih ding um si lo cu, tiah an khualalpa ih tualsum rawn ah cun an hrosa aw kung ko rero ih culai caan ah cun Lungtian khualalpa Hrangher cu a inn sung ihsi cun ra suak in zaute ah a kuakpi fawp ku tualto cun mangbang zet cun ziangtin thu ka thok ding ti kha thei lo cun a zaute ihsi cun a khuamipi mipa rual hlir hriamnam keng ih a tlang upa ziangtik lai caan khal ih thusia thuṭha a ruah a rawn ṭheumi pawl minung pathum rori hlohnak thu thawn pehpar in Lungtian khualalpa Hrangher khal cun ka duhdawt zetmi le ka rinsan zetmi ka khuami pawl siseh, ka nunnak hrang ih mai nunnak tiang cem liamkuan a ngamtu kan micak pathum pawl siseh, nan zate in tuini ah hin ka tlang upa pawl hawl dingah nan feh suak ding. A ṭul a si ahcun a zan khal nan riak ding. Thuhla thar nan thei a si len thuhla thar kan sim thei aw lohli ding. Nan hriamnam ṭha tein hum uh, ziangahtile khun tuiṭum thil cang hi a ralkut a si men thei, a von ti tluh hnu ahcun Lungtian khualalpa Hrangher cun anmah lak ih hruaitu a simi Hrumluai tla cu a hei mitmei lohli. Lungtian khualalpa Hrangher khal cun a thu cu a von peh ih tuiṭum mihlo kan hawl dingmi hi kan khua a him theinak dingah le kan khua ziangtivekin kan hruai aw ding timi thuṭha hlaṭha a suah theitu minung pathum an si. Nan nunnak tlukin nan ngaithupit dingmi an si. Hi mihlo pathum hawl dingin kan rinsan zetmi Hrumluai in thu a rel ding. Amai duhdan le ṭha a ti dan in a thu thlun fingfing ding khalah kei nan khualal a simi Hrangher hin thu ka lo cah duh a si, a ti hnuah a puan tla cu a von som ṭha ih cuticun a innsung lam cu a pankir sal. Hrumluai khal cu thinheng zet le milulak man ṭengṭeng ti theih theih fahran cun an lakah cun a tlang vutvo ih Tuiṭum ah hin bur thum ah kan ṭhen aw ding. Bur khatnak kei in ka lo hruai ding ih bur hnihnak Vomkap in, a bur thumnak Ralkhup in a lo hruai ding. Mihrek in suahlam nan pan ding ih mihrek in thlanglam, mihrek in saklam, cuticun bur thum kan pan aw ding. Cuticun bur thum ah kan ṭhen aw ding. Thaithawh khawh ih suak kan si ih ruangah palai pakhat fingfing kan thlah aw ding ih tuizan khuathim hlanah thuhla thar kan thei pang a si leng kan khualal hnenah kan thlen ding. Cumi ihsin ziangti vekin kan peh ding, ziangti vekin thu kan rel ding timi kan cah aw sal ta ding, a ti hnuah bur thum ah cun an ṭhen aw. Zahulian cun, "Ka vanṭhatnak a feh tluang a si maw?" tiah hnihsuak lem lo cun a von hnisuaiso ta. Ziang ruangah ti le khawn bur thum ih an ṭhen awk ahcun Zahulian cun duhthawh tein a cangvai thei ding. A nu le pai hrang ih phu a samnak ding hrangah hin lamzin ṭha sangka khuavang pawl in an bawm ih khuavang pawl in sangka an onsak maw si ti theih theih cun Zahulian hrangah hin cangveinak caan ṭha ngaingai a si. Zahulian cun a thinlung thupte ih a rak hmuitinmi hmaisa bik Hrumluai cu suahlam ih feh ding a si ih ruangah Hrumluai lam cu a pan cih. Hi lai lakah hin minung 30, 40 thlun aw an si vekin Zahulian hi zo a si ti le a zo saw a si, khuitawk in a ra ti kha theih thei awk ṭha lem lo cun khuasung mi vekin fimthiam zet ih a tlanglengtu Zahulian cu Hrumluai kiangkap nai ah cun a um ringring ṭheu. Cuticun suahlam an thlen hnu ah tla cun kor tla an hrawh thul. A caan caan len khaan rem deuh le ral in an pan theinak ding hmun lamzin vek ah tla cun an feh ih cuticun tawkfang an feh. An feh hnu ah tla cun Hrumluai tla cun minung kan ṭhahnem ih ziang a va si khal le khawn kanmah lak ihsi in bur hnih ah kan ṭhen aw ding. Hrekkhat in kor nan hrawh ding ih hrekkhat in tlangpar kan rak kai ding, a ti hnu ah cun Hrumluai cun vorhlam ih um pawl ka hnenah nan ra ding ih kehlam pawl kha kor hrawh dingin nan pok ding, a ti hnu ah cuticun bur hnih ah an ṭhen aw sal lala ih Zahulian cun Hrumluai cu a naih hret hro, a naih hret hro rero. Ih cuticun Hrumluai cu mi cak mi ralṭha a si vekin hmailam ah a feh vivo, hmailam ah a feh vivo. Tlangpar feh an si vekin a feh cak zet fawn. A kiangkap nai bik ih a fehtu hi zo a si ti hi Hrumluai hin a thei hrimhrim lo. Tawkfang dawi aw man loin le hrekkhat in a hmutu si an duh vekin kerkawmte tiangin an bih vivo. Anmah hmutu si an cuh aw si hen ha maw? Lungpuk a um caan ah siseh, a si deuh le khawn horkuam a um caan khalah va siseh, fiang felfai tein an zoh vivo. Hrumluai khal cun hmaisa bik a hruai vekin anmah tla cu pakhat le pakhat nai aw te ih um lem lo cun sun eng lai a si vekin kar hla aw zetzet ah cun an um. Tawkfang hnu ah cun Zahulian ih hrangah cun caan ṭha a hong her aw hret hro, a hong her aw hret hro. Ih cutikah Zahulian cun a pa Zalian ih namsau tla cu felfai te ih a zoh hnu ah cun a thinlung tein, "Ka pa, hi hriamnam rori hmang hin na thisen a lo suahtu lak ih a teltu hi Hrumluai, Lungtian khua ih mi cak mi hminthang an timi ka pa Zalian nangmai rori hminṭhatnak le nangmai hlawh dingmi covo lo lonsaktu Hrumluai hi tuini ah hi cun a lu ka la ding a si," ti a thinlung te ih a phun sepsi hnu ah cun Zahulian cun a hmai ih fehpa Hrumluai hnenah cun, "Ka pu, na hmanhmawh tuk a si kha, nuamnai tein ka lam hi ra hoi awla thisen suah cak ih na thinhengnak pawl cu ka parah hin hun hrik thla hnik hen law," a von ti hnuah a hmai ih fehpa Hrumluai cun cuti ih amah rak biatu an khuami hmang a timi pa cu fiang zet ih a von zoh hnu ahcun, "Khuasia khuavang muthla ka hmu," ti si awm tak cun a mitmeng tla cu kau zet ih a men hnu ahcun Zahulian cu fiang zet cun a zoh. "Nang hi zo saw na si?" a von ti. I cutikah Zahulian cun ka hmel hi fiang tein hun zoh awla mithi zo a hong nung sal, a hong tho sal maw si na ti ka zum, tiah ngam zet cun Zahulian cun a zoh. Mi ralṭha na si ahcun na kiangkap na khuapi minung pawl in na thawmvang an theih lonak dingah na aw suah hrimhrim aw hlah. Tuini ah hin ka pa Zalian i phusam dingin si maw na hmaika i ka din? Kei hi Lamzual khua Van Uk Hnin i tualsum rawn i nan rualvah thum i nan rak ron, nan rualvah thum i a lu nan rak tansakmi Zalian i fapa kha ka si, a von ti hnu cun Hrumluai cu a mang a bang ngaingai. Asinain a hmaika ding hi tlangval suak pekte a si i ruangah Hrumluai hin neh tengteng ding i mah le mah zumawknak a neih vek cun a namsau cu a von vilik thok ve. A nang nauhak lubawk si maw na si? A kei mi lu siar cawk lo a rak khai dah zo tharum hi ziangtitin saw hiti i ralṭha zetik in tawng ngam, tiah a hnihsan kuah ko. Asinain Zahulian cun ṭongka ṭong tam peih loin, "Kha, ralring aw hen," a von ti zongah Zahulian cun a hei zon vukvi. Asinain Hrumluai khal hi mah tawk mi cak mi ralṭha a si ruangah cuih Hrumluai cun Zahulian i namsau rak vei vukvi cu a rak kian man. Asinain Hrumluai hin Zahulian i cang cu nimthlakau tluk i zamrang a si zia thu cu lawng va si loin a namsau vei dan le cang a rak thawh dan cu mi menmen a si lo ti cu Hrumluai hin a thei fiang cih. Asinain Hrumluai hin amah i sual le amah i tuhrah mi zaangfah lainatnak nei lo i nu le pa le fate karlak a rak ṭhen i nupa karlak a rak ṭhen i mi nunnak a rak la zotu a rak si i ruangah tuini ah hin a parah phusamnak rura zetin a thleng ti hi a von ruat thiam ve cih mai. Asinain neh lo tu si a tum hrimhrim lo. Cu zongah Hrumluai khal cun a hei zon ve i asinain Zahulian i namsau cun Hrumluai in na nawn i sukthlak zong i a ron sahnak nam cu a rak kham thei cih. I cu zongah Zahulian cun a nam cu a tleu zong in a hei vilik lo li i Hrumluai hi rak cang man ce hlah. Hrumluai i pum cu a tlek huk hi i a rilpi tla cu a hong pawt tuk ti. Asinain mi ralṭha tifam cu a khuapi pawl hnenah in bawm uh law ti i a au a si ahcun a hrangah ningzahthlak zet a si ding i ruangah a kehlam i a pum dom phah cun a namsau vilik cun Zahulian cu sah ngah tengteng tum cun sirher phah cun a hei vei ve. Asinain Zahulian cun cuih namsau cu rak bum ngah in a namsau dimdoihnak tel lo i Hrumluai i lam i vilik vukvi cun Hrumluai i taksa le a lu cu hmakhatte ah a ṭhen awkter vukvi. Hrumluai i lutan cu thlanglam ah tla cun a rir thla tupto, a rir thla tupto i tawkfang hnu ah cun rawnte ah cun a vong tang. Hrumluai i taksa ei si i thisen hong suak le thisen hong phuan burhbo pawl tla cu Zahulian cun fiang felfai te i a zoh hnuah, "Ka pa, tu cun duhdawt zaangfah lainatnak thawi na rak kaihhruaimi nangmai nunnak a lo laksaktu lak i mi pakhat Hrumluai i lu cu ka la thei zo," tiah diriam zet cun Hrumluai i taksa parah cun a phun sepso hnuah a ruak tla cu a thup thei bik in a thup i hnah ro in a khuh thluh hnuah thlanglam i a rir zomi Hrumluai i lu tla cu a vong la i lungker kawm lakah a rimsia khal suak lo li thei lo ding tla cun a kiangkap i thingthling nei pawl tla cu a sat i a thling tete a khonkhawm hnuah leithawn a cok i cuih a cawh ngah zomi thil cun a hngawngtannak ah siseh, cuih sin a mit, a hna le a ka ah siseh, cuih thling cun Zahulian cun a ben thluh hnuah lungkar lakah tla cun cuticun a zoi hmuh lo li thei lo ding cun Hrumluai i lu tla cu a thup ta. Hrumluai in, "Ziangtik cu ah saw hitivek thil ka ton ding," ti hi a ruat thiam lo. Asinain a tuah sualmi in amai nunnak a la kir ve sal. Milai kan nunnak ah hin kanmai tuah sualmi kan parih a thlen sal tikah mi tampi in kan ruat thiam lo ṭheu. Tuini ah kan tong hrih lo tla a si thei. Asinain kan parih phusamnak, thil pakhatkhat ruangih phusamnak a ra kir sal tikah hi cun kan hrangah tuarhar zet a si thei fawn. Zahulian khal cun a hna a ṭheh ve tein a thawpi a suah hlun hlo ta ih cuticun a sir le kehlam vorhlam ih a ra fehtu pawl tla cu a va naih hret ṭheu, a va naih hret ṭheu ih cuticun nuam nai tein an dunglam ah a tap, a tap hnu ah tla cun saklam ih a fehtu pawl anmah hon man thei ding cun Hrumluai nih a hruaimi miburpi suahsan zawng cun dung a sip vivo, dung a sip vivo hnu ahcun an khualalpa ih tualsum rawn ih an rel zo vekin Vomkap cu saklam ih feh ding a si ih ruangah Vomkap ih lam pan cun a nu le a pa rak thahsaktu le phuhsam duhnak thisen so burhbo thawi a khatmi Zahulian ih thinlung a mitmeng khal phuhsam duhnak in a khat ti theih theih mitmeng sen remrem le a vorhlam kut ih a pa Zalian ih namsau hnget zet ih a hum dan von zoh men khal in ziangtluk phuhsam duhnak a nei, ziangtluk in hi phuhsamnak ding hrangah hin a timtuah aw zo, a ralṭhatnak a nei timi hi a hmuthiamtu ih hrangah cun theih lo awk ṭha lo thil a si. Zahulian khal cun cuticun an ratnak lam ihsi ih a kir hnu ahcun Hrumluai a rak fehsannak ihsi in saklam Vomkap ih tlanlennak, Vomkap le a hohami pawl, a kaihhruaimi pawl ih umnak lam saklam cu a hung pan vivo. A cak thei pittawp, a cak thei pittawp ih a dawi hnu ah tla cun khi inn ah pawn khat ral ah tla cun a caan caan ih kudut do thawm le a caan caan ih thinghnok le ziangmaw thenfainak ruangih zan thingsat thawm vek tete tla cu a von thei phan. Ih cutikah Zahulian cun, Vomkap, rak ralring aw law. Zalian ih fapa Zahulian hi na lu la dingin hi hmun ihsi in a ziang kha ṭihnak nei loin a ṭul a si ahcun nan zate khalin ka lo that mei ding. Ziangahtile ka nu le ka pa ih hrangih phu ka samnak ding hi ziangtluk a na, ziangti vekin thil ka fehpi ding ti hi Lungtian khua lawng si lo, van hnuai minung hin an thei thluh lai ding a si, a ti hnuah cuih thawm a theihnak lam pan ding cun Zahulian cun a phei lai a khai ih a pa ih namsau cu hnget zet cun a hum.